Seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Force, a energia que tens. Hoje eu tenho o enorme prazer de receber ali esse jovem rapper, influência digital, comediante de uma certa forma também. Ele que já viaja para 17 países e txeu pessoas com Shell. Não tem ele conosco, 13 mil quilos. Ele que é nosso convidado, 13 mano. mil quilos na casa, muito obrigado por esse convite ali e ganda props para todo alguém que está hoje, é isso, 13 mil quilos na casa, na podcast, Pode Bem. Yeah. Exatamente. É um prazer imenso ter ali no podcast Pode Bem. Yeah. E Quilo, eu também tenho um nome também, Kiki, que vem derivado do pai, né? Exatamente, que é o meu primeiro nome, Kiki, yeah, é 13 mil quilos. E que tá chamando Kiki já é mais na casa, bom, mas com o pai, né? E minha mãe com meu pai e todos meus amigos de infância, qualquer alguém mesmo que é próximo de mim, a parte de 3 mil quilos, tudo te identificando e tratando para Kiki. Agora, 3 mil quilos já foi aquele nome artístico já que alguém está chamando como minha profissão, mas na escola, na trabalho, ou na rua, aqueles amigos de infância, ou pequenas mesmo, alguém mesmo que é de casa, tudo está tratando para Kiki. Yeah. Kiki. E pessoas que logo chamam Kiki, tá aquela concha Que ele é consciente, exatamente. Portanto, ok, alguém está costuma mandar mensagem no Instagram ou algo assim, se tratando para Kiki, automaticamente é alguém tipo de casa, entre aspas. Já. Exatamente. E 3 mil quilos é um nome que é o Dr. Modi. Como é que o Dr. 3 mil quilos, pronto. É o seguinte, desde menino, tudo nas contas digital, não sempre 3 mil Kiki. Tudo nas conta digital, não Ah, ok. 3 mil Kiki, nem nas e-mails, nem nas contas de PSN, de PlayStation, ou qualquer cena assim digital, sempre que ele nome de usar, não 3 mil Kiki. E aquele 3 mil é mais para aquele número que te representa abundância e futuro. Aquele cena futurístico, 3000. Se mané que esses desenhos animados que esta fla, por exemplo, que esta mostra alguma invenção, alguma máquina, esta fla, aquela máquina, da, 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 3000, você entende? Yeah. É tipo naquele perspectiva lá. E põe o nome sempre 3000 Kiki. E depois, com o tempo, a parte de minhas cenas que não se explica ali, ruas em si começa a te chamar quilo. Para modo que dizer, nos Estados Unidos, quilo abreviado é dizer, é ki. E meu nome é Kiki. Kiki, exatamente. Portanto, ó que você está falando Kiki, é tipo que você está falando quilo, quilo. E quilo duas Exatamente. vezes. Exatamente. Para modo em inglês não está falando quilo abreviado ki. Portanto, a palha de aquele minha lifestyle também que tinha, assim, de que as influências, de que estilos, assuntos e tópicos lá, um bem herda aquele nome quilo. E depois, um certo dia, vai fazer uma nova conta de PlayStation, um bem pôr, em vez de um pôr 3 mil Kiki, se manda fazer a 10 de sempre, um põe 3 mil quilo. E aquele cena encaixa, e toda vez que você está joga online, que é alguém que se quer tratando, tipo, quer chomão, etc., está tratando para 3 mil quilos. 3 mil quilos. Que ele usa a sua, tão sabe que já tinha na rua começa a estar chamando também 3 mil quilos e encarrega aquele cena lá, transforma-lhe em uma marca, acrescenta-lhe tempero. Aquele tempero a mais, né? Aquele tempero, aquele cena, e pé fica mesmo. E ali ele gosta, 3 mil quilos, tem na chapéu. Tem chapéu. Está ali. Não tem chapéu disponível para nós? Brevemente. Brevemente para nós e para fãs. E yeah, tatuado também, anel, tudo coisa. É 3 mil quilos. Yeah. E 3 mil quilos? Uh, nasce na Cabo Verde? Não, não, não. Nasci na Portugal. Na Portugal, exatamente. Na Braga, para ser exato. Mas só que lá foi mesmo que ele no local de parto, literalmente. Nasci lá, que tem nem 4 meses, um bem para Cabo Verde. Para amanhã para bem reforma de Futebol Clube de Porto. Yeah. Ele que é o original Kiki. Yeah. E depois, no bem para Cabo Verde. E depois, com 5, 6 anos de idade, minha mãe com pai divorcia, minha mãe vai migra para os Estados Unidos e de lá que começa a minha saga com os Estados Unidos. Yeah, de lá vai vive lá para os Estados Unidos. Yeah. E antis bu bu parti pa Estados Unidos, ki ki realidadi bu tinha di Cabo Verde na na kel altura? Na kel altura la, tipo, pa ser sinseru, N staba mininu tanbe, bu sa intende? E e na kel tenpu la, grasas a Deus, N tinha boa vida, bu sa intende? Ate oji N tene, ma mo ki N ta fla-u, N era kel kriansa ki nhos ta fla li na Kau Verdi kopu leti, ne? N ka tinha prokupason ku nada, nu. Nton bu nase na bersu di oru, nu pode fla? N pode fla memu ku tudu letra maiuskula, grasas a Deus, nha pai e grandi atleta di FIFA, da Futebol Clube do Porto 3 grandis titulus ki Porto ta karega te oji kel legadu la. I nha pai é grandi empresário. Sim, e bu pai, já agora cortando a conversa, bu pai dá-nu txeu orgulho. Yeah, exatamente. Um cabo-verdiano, yeah. Inda di rasta, di rasta, ta yeah. Djuga. Primeiro rasta mesmo ki djuga na FIFA mesmo profissional foi nha pai. Dá-nu txeu orgulho e dá txeu orgulho pa Porto também. E bu ta orgulha disso também? N ta orgulha 100% isso e kel-la ki é nha maior moral mesmo e fã sabe disso. N ka ta kansa di glorifika isu memu, pamodi ten munti algen ki ta finji ma ka sabe kel grandi faktor li, má é un faktor ki N ka ta kansa di sfrega na rostu di algen tudu dia, lenbra algen di nha pasadu i di nha orijen, bu intende? I múzika? Bu pai tanbe gostaba txeu di múzika, N ta kridita ma si. Ia, el é fanátiku pa múzika i. El ki disperta-u kel gostu tanbe. Izatamenti. Desdi mininu, kantu ki nha primeru mimória ki N tinha, ki N ta lenbra di odja koris, imajens i tudu, la na sala di nha pai, era xeiu di kes disku vinil. Disku vinil. Kes disku vinil i ate algun des era álbum di Tupac. Primeru bes memu ki N odja memu un álbum di Tupac, ki N odja memu un ritratu di Tupac, Foi na kel kapa di disku vinil ki nha pai tinha na se kaza ki e kunpraba antis di e riformaba di futibol ki e traze-l pa pa Kabu Verdi. Kel é kuza ki e tinha desdi kes tenpu ki e ta djugaba na Purtugal. I e ten un granda kuleson di xis álbuns di Tupac. Ate oji e tene kel disku la propi. Prósimu bes ki N bai la na kaza nha pai N ta panha kel disku la N ta faze un fotu N ta poi na Instagram so pa gentis odja nha orijen É desdi ka influensia, é ka mininu. influensiau tantu na futebol, ma influensiau ja na múzika. Yeah, na múzika. Úniku kuza go ki N ki N ta xinti ma nha pai influensia-m é pa ser un algen grandi, bu sa intende? Seja na Senpri el fla-u isu, bu ten ki ser un algen Yeah, grandi? kel-la era memu kel obrigason. I tudu spektativa staba no. Si for prisizu N pode ate ka ben ser futebolista, ma N ta ben ser algu relasionadu ku fama i entretenimentu i kamaras i otógrafus, algu di fama, bu sa intende, ki ditu fetu alén li gosi, bu sa I intende. bu primeru múzika foi bu grava na Cabo Verde? Nha primeru múzika ki N faze N staba un rapazinhu di 11 anu. N staba memu rapazinhu memu, ya. I N faze-l la na nha kaza, na kes konputador Windows XP i na aplikason di Virtual DJ, sen mikrofoni, sen kuluna, sen nada di kes i plakas di son, nada di kes senas ki oji en dia é isensial pa múzika. N uza so kes headset. Kes headset asi ku mikrofoni ba ta bai. Oh inosentimenti será? Yeah, N faze la kel kuza asi. I ki disperta-m kel múzika la foi nhas dos grandis midjoris amigus ki txoma Nuno ku Bruno, props pa es, es é dos jémius tiríveis di zona fazenda i es tinha un son ki es fazeba la na stúdiu di Dimi Production. Ya, i na kel son la nu staba pratikamenti ta koba kunpanheru, ta manda kel I ki bifi. na kel altura tinha kel bifi, kel Ya, bifi txeu. era na kel era di Xê di Xê di Bê, Bê, Karaka. Karaka i i Djo CVP, bu intende? Era na kel épuka ki bifi staba na I kel bifi moda. era na era na na múzika i era fíziku E tanbê. era físico, mas di meu dja obviamente era só música Dja bu mesmo. staba mininu Quando na kel no no altura. era mesmo amigos mesmo, bu entende? Nu ta ba txilaba na casa kumpanheru, brinca na na rua djuntu, bu entende? Es era mesmo ti hoje nhas midjoris amigos. E nu ta fazeba kes som tipo na txokota si, bu entende? Mesmo na desportiva, naquela ta imita kes mas grandis lendas di kel tempo. E di la ki ben nha primeru múzika. I dipôs go ku ténpu N ba ta fika más fokadu na I múzika. bu studa na Cabo Verde tanbê? Ya, dja obi épukas ki N Bu studa studa? na Bu éra es. ki tipu di alunu? Ki éra kel kabésa riju, ki Ya, dja fla ma ya, éra txeu engrasadu? ya. Kabésa riju, má na bon Na sentidu, bon bu sentidu. intende? Na disparatis i infantilidadis, nau fokadu na maldadi ô sénas mésmu ka fixe, ya, mésmu kabésa I na riju skóla di bu tinha algun mininu. alkunha ki es txomaba bo? Ô éra? Éra Kiki, Éra tudu Kiki algen ta tanbê? txomaba mi Kiki, ya, Kiki. I N studa na SOS, sima N sa fla, dja N studa tanbê na Liseu di Praia i tanbê dja N studa na Liseu di Amor di Deus. Na Liseu di Amor di Deus N studa la pa uns mezis I mésmu. ki memórias bu ten di kada liseu? Di kada liseu foi 5 strela, foi fixi. N gosta mésmu di skóla di Kabu Verdi, é fixi. É más liberal ki skóla la fóra? Ou Skóla nen? la é má, N ta akredita ma é más liberal Más mésmu. liberal. La em tudu é más liberal, la ten ménus tabu, ménus kes. Se Kabu Verdi é más antikuadu na sertu séna, sertu, ma foi divirtidu na mesma. Skóla di li foi muitu bon, N prende txeu kuzas, ya, seja na level akadémiku, si intende, N prende txeu i tanbe N divirti txeu, si I intende. bu pai éra di kes ki ta kalkaba bo txeu pa studa? Ya, Studa, ya, nha fidju. é, ta kalkaba txeu, ma i infilismenti ka foi na skóla ki N ben da, ki pa un ladu até kel sforsu la foi un koxa en von, né? Ka ta obi. Foi un koxa en von, bu intende? Ma Essa prontu. foi edukason mudadu, bo ki ka toma. Ya, bu intende? Ma N bai ti désimu primeru, ya, N bai ti désimu primeru anu, N ka finda skóla pamodi nhas kabésa riju dja na skóla na Mérka, pamodi mi dipôs N ba studa na Sim, Mérka. bu ten un stória tanbê na Mérka. Na Bo ki ba Mérka. Mérka, inkontra otu kultura diferenti ku Kabu Verdi, ba fala otu língua, mo ki foi bu interason? Tipo, Nes desdi mininu N foi kel kriansa bilingual. Pamodi ami, xa N splikau, ku nha 5 anu ki nha mai ku nha pai sipara, etc. Ami N kumesa ta bai Mérka Bu ba logu pasa ku nha féria, né? 5 anu, ya. I tudu anu N ta baba Amérka, di 99 ti 2004. Tudu anu, si for prisizu, até ten anus ki N ta bai 2 bês pur anu. Nha pai ta pagaba pasajen, N ta ba txaba nha mai. I dipôs go, na 2004 N ba vive la go. I dipôs ki N ba vive la, tive un ténpu ki N fika la di 2004 ti 2008, no, ti 2010, N volta pa Kabu Verdi, ki foi na kel tenporada ki N bai na Liseu di Praia i Liseu di Amor di Deus. Dipôs N torna volta pa Mérka, ki N ba fika la dja ti 2013, kuazi ta entra 14, ki dipôs N N bai pa Europa, ki kumesa nha saga na Europa, pamodi N stive prézu na Mérka i N ba N diportadu di Amérika pa Purtugal, ki é undi ki N nase, i di la N fika ta vive la na Europa dja. I na Mérka bu tive txeu bu tive txeu influênsia, bu. Nha, la ki N ben disblokia mésmu kel nha personalidadi di rapper, kel nha sénas di 3 mil kilu, la ki N ben disblokia dja tudu, ki N ben prende tudu, ki dja ruas ki ben eduka-m, ki N ben panha kel étika i kódigus di rua. Pode ter sertu sénas dja ki sô bo di bo pa bo ki bu ta ben prende, ka mamá, ka papá, ka ningen. Mamá ku papá ta pripara-u pa dipôs pa ruas ben eduka-u, você entende? Ki é kel edukason di vida, ya, ki é kel mésmu kuza ki nha mai ku nha pai prende pa es ben inxina-m, sertu? I undi ki bu para más txeu, na Luxemburgu ou na Bélgika, ou na Spanha? I Luxemburgu, pode fla Luxemburgu, Bu foi para más mésmu txeu? kel nha bazi mésmu, ya. Dja N vive na várius país, na Bélgika, pur izénplu, kantu ki N ta viveba na Luxemburgu, N ta viveba na Luxemburgu nha dia-a-dia, mas nha kaza, ki na kel ténpu dja N tinha un apartamentu mésmu ki N aluga mésmu, ne ka éra apartamentu, éra mésmu un vivenda mésmu. Na kes ténpu la tanbe N staba na nha spirienti, ke ke ke, ta fazeba nha dinheru fixi, N aluga mésmu un vivenda interu ku kintal, ku tudu kuza, ki N ta dividiba mi ku nha manu ginensi Omar, Lil Omar, props pa Lil Omar. I nu ta viveba la, nu ta durmiba dia-dia na Béljika, ki na kel kaza la pur akazu é frenti frenti kaza Juzé. Ah é? Frenti, kel la ki N ben konxe Juzé. Éra kel kaza ta fika si, li sinsin é stason di konboiu i li sinsin é Nton bu kaza konxe Juzé. Juzé anti e tinha tudu es. Izatamenti, antis di kel séna di fama del di live, é, N konxe Juzé. Yeah, e ta da pa dor às vezes na net ku mi, ma. E kel personajen di José la, é José sima ke ta parse? José antigamenti el era totalmenti diferenti. E ami antigamenti nen ka ta xintiba konfortável pa N sa ta gozaba ku el i da pa dodu ku el sima N ta faze gósi. Pamodi José antigamenti, tantu el tantu se irmon, ki é kel ki ten fidju ku kel mésmu mudjer ki éra mudjer di nha primu, Es é gentis muntu ruspetadu na Luxemburgu. Es é gentis ki, ómis di ruspetu, ki tudu algen ta tinha medu memu, ya, tinha medu. I ami N ta ruspetaba es txeu. I kes ténpu la, Juzé memu, N ka ta, el éra diferenti. Ya, dipôs, du nada ki e ben fika skizitódi, ma kel é se prubléma, bu sa ta, ya. Miguel, bu lansa tanbe un múzika, bu lansa un múzika ki faze txeu susésu. E ki bu recebe mensagem também de um cantor português ki Peruca. Peruca ki sabe ta obi bu música na na se Exatamente. carro. Kuzê ki significa kela pa bo? Ganda props pa Peruca, bza entende? E gosi go pa N dizabafa un sena li, tipo, ta duen e ta kustan odja un artista grandi moda Peruca ku meio milhon di sigidoris na Instagram, Kada múzika del na YouTube ten 30 a 20 milhons di views. El é un ómi finanseramenti milionáriu. Nunka N tenta sipatiza ku el, nunka N sigi-l na redi susial, nunka nen fui se fã ô algu du jéneru, má e bai, e partilha nha múzika y e da-m props. Enkuantu ten várius artistas Tipo Vadus y y kes otus gentis, Apolos y kes gentis dja di kultura kabuverdianu grandi di patenti ki é tenta rispeta-s komu artista y komu ses puder ki es ten. Nunka es da-u mural? Nunka es da mural. Y bu tenta txiga nes? Dja N kustuma tenta sigi-s, dja N kustuma baza-s like só pa tenta aparse na ses notifikason pa pa N tenta sipatiza ku el. Ó ki N da pa aroganti, é mi ki é lobu mau, é mi ki ke ke ke. Pamodi un kuza é sértu, si ami é un koitadu, ka bali, sen fama, sen nada, até mi mésmu N ta konfortaba. N ta ben, N ta kala bóka, N ta fla, Nau, Kiki, bu sabe u ki más? Talvês bu sa meste trabadja más, bu sa meste ke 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 pa kuza. Agora, un purtugês di kel level la, pa da-m rispetu, N ta iziji tudu kabuverdianus pa da-m. I ten ki da-m. I si ka da-m é pamodi e ten algu kóntra mi. I si e ten algu kóntra mi, N ta da-l mutivu pa e rivela ma e ten algu kóntra mi. Pamodi mi N ka gosta di géra fria, nen di kes algen ki ta odia-m pa kósta. Pamodi si el e konporta si, é pamodi kuzê? Pamodi di serteza es ta fala mal di mi ô es ta da trata-m tipu un palhasu ki es ka sa ta leba-m sériu. Má prontu, é ka sô tanbê kes dôs nómi ki N fla. É kes dôs nómi é un du kes ki N lenbra na mumentu ki N fla. Tanbê es é di kes nómi tanbê más grandi di mumentu, bu sa intende? I, ya, é kel-la ki N ta fla. Você entende? Mas pronto, dja ovi també otus artistas cabo-verdianos. Pode fla kel artista cabo-verdiano ku fama e poder mas grandi mesmo ki ajudan e ki apoian é MC Prego Prego. Que é graças a el ki N sta li. MC Prego Prego? MC Prego Prego mesmo, el ki contratan pa N ba da show, você entende? El ki pon dinheiro na bolso, el ki tenen li, el ki tenen ku inda otus show pa N ben da. Você entende? Mo konxe prego prego? Mo ki nhos Nu konxe? konxe na net, nu simpatiza na net ke kel sena, N sigi-l, ke ke ke, funciona. Ke era kel mesmu kuza ki N kria Ki ku bu es. kria ku os outro rapaz? Ku es. É kel mesmu kuza. Yo, mi N ka kre nada di mal, mo. I mesmu ki nhas bla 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 di palhasada di net, el internet. I bo ku Seba, nhos fika amigu ou? Mi ku Seba, tipo. Teve un Desentendimentu Nu na ben live. tevi un desentendimentu na live pamodi el ta konta mintira dimás. Pur izénplu, ami é kel tipu di algen ki si bu krê umilha-m, umilha-m ku verdadi. I ami kómu ómi N ta seita pamodi é verdadi. Agora, pa algen ba tenta umilha-m ku mintiras i etc etc, kela dja N ka ta seita. E Jason tanbe nhos dizintende tanbe ne? Nu ben dizintende pamodi un beki-beki la, ma rezumindu konkluindu é isu, bze intende. E Mito? Mito. Nhos txiga di konxe tanbe? Ya, nu ben txiga di konxe na videoclipe di Jason Lumi, na konvíviu la. É bon gaju, 5 strela, humildi. Você entende? E sa ta sina kontratu ku bo? Sa ta sina kontratu ku el? Kel era tudu da txakota. Kel era tudu da txakota. Ma é un algen ki N kre faze son ku el. É un Mito. algen, yeah, N kre faze son ku el. I bo é pouku di featuring, da pa odja isu. I N ka faze pamodi N ten, pode fla N ten un featuring ku nha primu ki sta na net, Macedo, VA. E Macedo, kuzê ki signifika Macedo? N ta obiu tudu na entrevista bu ta fala txeu di es Macedo li. Macedo é kel nha Kuzê ki primu. signifika Macedo pa bo? Macedo é, sima N fla, é nha primu, é na se kaza la na Portugal ki N staba ospidadu e na kes últimu saga ki N staba la, é na se kaza ki N staba. N ten son ku el, você entende? É kel gaju ki adjuda-m txeu Des ki N sai di i prizon la na Dinamarka ki N bai la pa Purtugal, e djuda-m txeu, nu faze son djuntu i a el N ten más otus rapaz ki N ten son ku el, N ten más otu featuring ki N faze ku nha manu Pula Nagasaki di Portu, un tuga di maskra di Ya, N obi Portu. es múzika até es fla ma bu rabenta na son. Ya, e N faze kel son la tanbe. E N ten más otus featuring ki é uns artistas di Luxemburgo ki N faze som ku es na kes ténpu ki N ta staba la, si intendi? Purtantu, N ten un som ofisial na nha kanal y uns 4, 5 featurings pa la fulhadu na YouTube, ya, na ses kanal. E Izatamenti. hip hop kriolu, bo kes rapaz bu ta obi poku? Hip hop kriolu N ka ta obi txeu, pa ser sinseru, i si N obi é pamodi N sta ku algun kabuverdianu o etc nha ladu Pamodi isu? ki sa ta poi kel múzika ta toka pa N obi. I razon ki N ka ta konpanha txeu hip hop kriolu é mesmu pa skolha, preferénsia, bu sa intende? Abo é di kes ki más old school, né? Nen pur isu, ami N ta obi só múzika di nova skóla, mas amerikanu. Ami é bué amerikanizadu, ya. Pamodi ami N gosta di obi algu ki ta inspira-m. I maioria di kabuverdianus li es ka ta konsigi inspira-m, sa intende? N gosta di obi algen ki N ta xinti, no, el é más bon ki mi en tudu, sa intende? Ki asin N pode tenta Kopia algu ou inspira algu ou aprende algu. Nton na na rap kriolu ka ta. Na rap kriolu es ka ka sta nada la kativanti ki N pode xinti ki N fla nah kel gaju la memu nah N kre ser moda el, N kre bisti moda el, N kre ten karu moda el, N kre. Ka sta ningen asi, bu senti, infilismenti. Foi un prazer enormi sta li ku bo. Muito prazer. Muito obrigado. Continua ta fazendo ri na, na, na Instagram e não só. Exatamente, nu sta li na podcast Pode Bem, dja bu sabe, Rádio Cidade de Cabo Verde, dja bu sabe, muito obrigado. Nu sta junto, mano. Nu sta junto, Sucesso nu sta lá. junto.